Lasi era plang, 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 keplang asopi nang. Lasi ne nangphan, ne sing ne hang duchena. I love you, cat, I love you. I love you, ka-et. Sak keso ne chorset. I love you, ka-et. Nang nephan ne kecheng ne ardep nangtak. I love you, ka-et. Sak keso ne chorset. I love you, ka-et. Nang nephan arleng ke-ong along ne kecheng ne ardep nangtak. Aya, oh. Nang kevek phoi phoi, lake scooty ke-et. Nang pajabun, lake nang chusang ke-et. Nang kachingthang ta frock ke-et. Amatsi neli, nening nangdok aran ka-et. Nang nephan kecheng ne ardep nangtak seta nang single lolong nang nephan nang chapot tha he ka-et. Oh. Na, chemata sa ke-et, lale nang motor ke-et. Ajang thu avedet, nesi nangpapleng dundet, kalima kalang ke-et, bonta nang kenelang selek. Erset, prungset, ne ingchek set. Bonta nesi scooty jang thu nangthai pi mati ka-et. I love you, ka-et. Sak keso ne chorset, I love you, ka-et. Nang nephan hotel along, sak keso ne chorset, I love you, ka-et. Nang sak keso ne chorset, I love you, ka-et. Nang nephan arleng ke-ong along, ne kecheng ne ardep nangtak. Aya, oh. Thank you, thank you, ka-et, ka-et pi. Nangli arje keme ong amatsi alu na depak sita neli nanglong ne deden. Okay. Anpar ke neli Priyanka Chopra aphan ening kedok dun alun si neli lunpo. Ka-et abang ke ladak Jirikindeng ahavar si arje keme dokoklo, lapen sunflower ta daksi dokoklo. Anpar ke neli Priyanka Chopra aphan chepatai dunpo, chok ma chokche? Okay. Sartum nangle ta ho, sartum nangle le. Kosi itum la chepatai dun ya aron do dei. Okay, okay. Chokpo ma? Neli Priyanka Chopra aphan ning kedok dun ong si solo ne lunlo. Chetong, chetong te bang chinidetlo he. Bang asopi nu lun ta. Oh. Seta Priyanka Chopra le longle seta dak Jirikindeng ta. Seta hadi eson lam dei. Neliphan la poho, poho ake-er a color si nangpi, seta neli sarmat ke lelang risomar lang dei. Mutin kok na pulo, aman kecheng ke poho ke-er si aman kechelo, akelok aphan ta he. Lasi neli ning chengsamlo, seta neli risomar medok ning chirjir lang dei. Okay, okay. Neli Priyanka Chopra aphan chepatai nang. Ya, jeme pipik dak, jeme putar, jeme putar, jeme putar, jeme. Neli kedok le Priyanka, angel America. Neli kedok le kedak India, neli lama betul ke visa. Neli kedok le Priyanka, angel America. Neli kedok le kedak India, neli lama betul ke visa. Oh, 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 oh. Mama lo ning aro ne kelak chelo bo. Thank you, thank you. Nening kedok ke Priyanka Chopra, chelojui ke ha America. Adothu ne chorju ke Miss Katrina, alang ke shooting dam rong ha Calcutta. Ne lapen det theklong Karina, arjuji angko longlong ne malaria. Amat keso nangkelang ke ong asopi Rengka, amat longdunde detlo Priyanka. Bonta ne tene un-e Priyanka Chopra, langdun rojini haji phu cinema. Ong asopi Rengka ning ithi pen nangpilok chosma, amat ne chethon dele, kala kala chosma. Aning nangkedok thu det ke Porpi Renuka, aning dok thu it ke Miss Salika. Bonta ne tene un-e Priyanka Chopra, Jirikindeng asami aphan. Priyanka, angel America, ne kedok le kedak India, ne lama betul ke visa, ne kedok le Priyanka. Mama lo kethek solo. Dak India. Lalu di dunia jangan. Ami si, oh, oh, oh. Ne hotel jun dam lake kaphera sa, lapen ne chohang tumi tha senera. Cinema along ason le Salman Khan pen Priyanka Chopra, hotel along senera kecho, senera kecho, chiphin.